président du Basket Club Catalan. Je vous souhaite bienvenue à la finale des PNM avec l'équipe de Rodez. J'appelle le numéro 4, Schmicher Pierre Ismaël. Le numéro 8, Williams Adam. Le numéro 9, Daoui Nasser. Le numéro 9, Daoui Nasser. Le numéro 10, Guelem Valentin. Le numéro 11, Rigal Kevin. Le numéro 20, Guirao Lucas. Le numéro 16, Bensada Yann. Le numéro 19, Pekovnik Davor. Le numéro 55, Touré Jérémy. Coach, Sagadé Matija. Assistant adjoint, Zemouji Sabri. Et l'équipe de Toulouse, avec le numéro 4, Michel Yann, numéro 5, Cancel Yann, numéro 6, Yvain Jules, numéro 7, Rob Michael, numéro 8, Bobtel Jules, numéro 9, Lucia Eli, numéro 10, Guedes Kader Kylian, numéro 11, Silva Yarod, numéro 12, Berlet Tim, numéro 13, Rango Mathis, et numéro 14, Boulet Pro Dimitri. Coach, Dao Axel, assistant coach, Marcel Lucas. Je demande aux deux équipes, je demande aux deux capitaines de nous rejoindre, s'il vous plaît. La Ligue Occitanie Basketball s'engage dans la démarche de lutte contre les incivilités impulsée par la FFVB. Amis basketteurs, nous partageons les mêmes valeurs. Respectez les joueurs, les arbitres, les OTM et le public. Encouragez votre équipe, soutenez-la, applaudissez-la. Restez fair-play tout le long du match. Partagez ce moment avec votre entourage, votre club, votre équipe. Ces valeurs composent notre basket. Gardez-les à l'esprit et que le meilleur gagne. Bravo! Ok, ça marche. Ok, ok, ça marche. Le chrono. Le chrono. Allez, Balou ! Allez, Les fautes sont pas inscrites. Les fautes sont pas inscrites. Allez, dépôt ! Vestiaire. Allez, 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 allez ! Allez, trois points. pas contrôlée. Elle est pas contrôlée. Allez, défense ! Allez ! Vas-y, vas-y ! C'est bien, le fait. C'est bien, Mika. Merci aux deux équipes pour le spectacle qu'ils nous ont offert pour cette finale. Félicitations au Toulouse Basket Club pour leur titre. Félicitations à Rodez également pour leur saison et leur accession en Nationale 3. Bien joué. N'hésitez pas à vous restaurer au food truck à l'extérieur et à la buvette. Bonne soirée.